السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم السفاح. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد. Sè abdhina molja'aghi ghuru abdhina sadhâjâ, Kiai Syadzili Mahfud, jhughân Kiai Fathur Rahman, jhughân sadhâjâ para alim, para kiai, para seppo sè hadir è tempat ka'dinto sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughân sadhâjâ tokoh masyarakat, perangkat desa, perwakilan dari pemerintah sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillahirabbil alamin. Pagi mangkèn ka'dinto bhâdhân kaulâ kaparèngan kasehatan tor kasempatan sè aropa'aghi nikmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè palèng rajâ, jhughân langkong-langkong nikmat iman wal Islam. È pagi ka'dinto sadhâjâ kasaèan ka'dinto èatorraghi ka sèttong tojjhuwân, èngghi ka'dinto dâ' pelaksanaan berlangsungnya walimatul urs Ananda Muhammad Rizky Baidawi sareng èbhu jhughân Nyai Salami sareng rajina Sundusiyah, Sundusiyawati. Ta' ngolang, ta' patè kacamata cècèr. Sè ka'dinto ampon sami-sami ngaghungè titel. Sèttongnga sarjana agama, sè binè', sè Muhammad Rizky ka'dinto magister pendidikan. Alhamdulillahirabbil alamin. Moghâ-moghâ rabuèpon para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong para kiai ka'dinto tor jhughân du'a para rabu sadhâjâ kaangghuy mempelai berdua ka'dinto dhâddhiyâ kasaèan tor kasampornaan dâ' ananda mempelai berdua ka'dinto, saèngghâ Allah aparèng barokah dhunnya akhèrat kalabân è dhâlem parkabinan ka'dinto. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, abdhina ka'dinto nyo'on sapora, pakon sareng keluarga almarhum Bapak Baidawi kaangghuy tor-mator, karena mungkin bâdâ hubungan sakonè'. Namong sanajjân sakonè' mandhâr-mandhâr berkata ka'dinto, èngghi dâ' ana' Rizky sareng dhân kaulâ. Dhimèn Rizky ka'dinto bâdâ è compo' è Pesantren An-Nuqayah, daerah Lubangsa Utara, dhimèn daerah Nirmala. Sedheng abiddhâ. Sampè' Ananda Rizky ka'dinto aladhin dâ' pesantren, dhâddhi ketua pengurus pondok pesantren, dhâddhi ustad è madrasah pesantren, bân jhughân, ponapa, akuliah sampè' strata dua, Institut Ilmu Keislaman An-Nuqayah. Alhamdulillahirabbil alamin. Manabi dhâri riwayatèpon, bhâdhân kaulâ cè' sennengnga dâ' Muhammad Rizky ka'dinto, karna sèttong orèngnga sabbhâr. Sabbhâr è dhâlem ajhâlannaghi tugas belajar neng è pondhuk. Tekun na'-kana'an, tor sabbhâr aladhinin ca-kancana. Manabi pondhuk, panjhennengngan para rabu onèng sadhâjâ kadhi ponapa pergaulan è pondhuk ka'dinto sè samè na'-kana'. Èngghi pengurus jhughân na'-kana', na'-kana' manabi ghi' ta' keluarga kan kabitong na'-kana' ta' ollè berkat, bhunten manabi konjhângan. Neng pondhuk saka'dinto. Nah, bâdâna samè na'-kana' tapè èseppowaghi akadhi Ananda Rizky ka'dinto, ka'dinto sèttong, ponapa, sèttong hal sè luar biasa. Karna è dhâlem pergaulan, è lingkungan, ka'dinto ampon èseppowaghi. ampon èhormat dalam ponapa èngghi, èhormat sesuai kalabân tugas dan fungsinya. Ka'dinto dhâddhi pangajhârân, dhâddhi latihan kaangghuy dhâggi' manabi ampon akadhi samangkèn, odi' neng è masyarakat, abina sèttong kalowarga. Tantoèpon ghâmbhârannèpon ta' jhâu dhâri kehidupan-kehidupan neng è pondhuk sebagai miniatur ghâmbhârân kènè' dhâri kehidupan di masyarakat ka'dinto. Ka'dinto. Dhâddhi, manabi cowa'na dhân kaulâ, dhâddhi pangantan ka'dinto sami sareng èatorèn dhâ'ârân sareng mattowa. Èngghi mungkin nasè', ko' dhâghing, sayur, bâdâ cèngèna, bâdâ cabbhina. "Cong, kakan, Cong, abi'." Soro abi'. Abâ' mungkin ta' endâ' ka sayur, ta' endâ' ka cèngè. Karna ampon èpakon sareng mattowa bân abâ' ta' ollè alabân, èngghi jâ-kajâ. Èdho'or ghânnè' sakonè', èkalodhu' sanosa peddhi. Mon kaberrâdân, mo-temmo marèna. Sè penting pangèstona abâ' ka rèng seppo ta' sala. Peddhâng bhâghus. Saka'dinto. Dhâddhi, kabâdâ'ân neng è kalowarga ka'dinto karna nyoprè pangèstona orèng seppo, nyoprè pangèstona sunnah Rasulullah, pangèstona Rasulullah, nyoprè alaksana'aghi ponapa sè dhâddhi parènta Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât Rasulèpon, maka sadhâjâ sè saè, sè ta' saè, kodhu èkalodhu', kodhu èrasaèn. Nah, ka'dinto bânnè sèttong hal sè ghâmpang, sè dhâmmang kaangghuy èlèbâdhin. Bhuto ponapa? Bhuto latèyan-latèyan, bhuto aghângsè batin. Sehingga hasèlla dhâggi' ponapa? Bisa sesuai kalabân sè èdhâbuwi Allah, "Ulaika yujzaunal ghurfata bima sabaru wa yulaqqauna tahiyyatan wa salama." Jârèya kalabân kasabbhârânna èbâles bân sèngko' kalabân sowarghâ tor panghormatan sè saè. Kaangghuy pasèra? Kaangghuy ibadur Rahman, kaangghuy kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaangghuy manto ka'dinto ampon èdhâ'âr sadhâjâ. Ta' onèng jhâ' pelengngen sakè' tabu' ngèla. Moto budi. Buh, bâ'ân tang manto ongghu, bân. Iyâ, èghâbâyaghin roma bân ko', bân, yâ. Èberri'na motor. Saka'dinto. Mangkana du'ana Rasulullah, kadhi ponapa ka'dissa'? Ampon, "Barakallahu laka wa baraka alaika." Moghâ-moghâ bâ'ân èparènga berkat è dâlem kasennengnganna, tor èparèngana berkat è dâlem ta' sennengnganna. Alaik, barakallahu alaik. Wa jama'a bainakuma fi khair. Dhâddhi ta' bisa misal pas abi', Cong, arèya nasè' arèya. Ghun èkala'a ko' dhâghing malolo, èkala'a nasè' malolo, sè ta' èano. Nah, ta' bisa kènto. Mon terro èsto abi' makè paè'. Dhâddhi pas yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Bhâkal èbâles, wuh, bân tang manto ongghu. Kaangghuy kabhungaanna Ananda Rizky ka'dinto, pangèstoèpon kasodhiyân ajunan sadhâjâ sè rabu è dâlem arè mangkèn ka'dinto sanget-sanget èkabhunga, tantoèpon. Bân ta' langkong dâ' keluarga, nyo'on sapora abdhina keluarga pasèra bhisan binè'. Bapak Supriyadi, èngghi ta' peddhâng. Abdhina sakeluarga sarombongan ka'dinto ngaterraghi Ananda Rizky ka'dinto kalabân sadhâjâ pangèsto ponapa sè èbhâkta, sè èkasareng saè sè aropa bhâdhân abâ' jhughân tor-ator ka'dinto mènangka tandhâ pangèsto dhâri keluarga Bapak almarhum Baidawi sareng Nyai Salami. Jhâ' oladhin nilaèpon, karna manabi èoladhin nilaèpon sobung lastarèna ka'dinto. Dhâddhi, pangangghepèpon, bhâdhân kaulâ ngatorraghi sadhâjâ kalabân ana' Rizki mènangka ponapa èngghi rassa sokkor tor sakalangkong sè rajâ. Karna ampon ana' dhân kaulâ Rizki ka'dinto ètarèma sareng keluarga ajunan è ka'dinto tempat, dhâddhi bâgiyân dhâri keluarga para ajunan sadhâjâ. Kalabân pangarep, karna ana' Rizki ka'dinto ghi' anom, ghi' termaso' na'-kana', èngghi nyo'on bhâbhulângan, nyo'on bhulâng, nyo'on ponapa bâlâin, manabi bâdâ sala tèngka kalèro tor samacemma, saèngghâ dhâddhi pangajhârân bân bisa ngajhi dâ' keluarga Bapak Supriyadi ka'dinto kalabân saè, saèngghâ rumah tanggaèpon insyaallah saè. Moghâ-moghâ jhughân hubungan ana' Rizki sareng rajièpon Sundusiah ka'dinto jhughân atamba hubungan erat antara keluarga Bapak Supriyadi sareng keluarga almarhum Bapak Baidawi, langkong-langkong jhughân masyarakat sareng tatangghâ. Karna ka'dinto sè èsoprè, tadâ' polè akadhi sè èdhâbuwaghi, sè èso'on sareng Nabi Zakaria sè cè' kaserrengnga dâ' pottra sanaosa ampon seppo. Karna kaangghuy "Yaritsuni wa yaritsu min ali Ya'qub." Ma'lè bâdâ katoronanna. Katoronan ka'dinto sopajâ bisa alanjuttaghi adat bhâghus keluarga, adat bhâghus masyarakat. Saèngghâ warga ka'dinto manabi pottra-pottrèèpon bhâghus, insyaallah senneng sadhâjâ. Keluarga senneng, tatangghâ senneng, sa-RT, sa-RW, sakampong senneng sadhâjâ. Nah, ka'dinto ponapa? Sala sèttongnga èngghi dhâri pangèsto sadhâjâna masyarakat, tor adu'aaghi, tor adidik pottra-pottrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Palèng bhunten molaè dhâri parkabinan ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto, sè molja Bapak Supriyadi, sè bhâdhân kaulâ atas nama keluarga Bapak Baidawi almarhum, sè bisa èatorraghi, sakalèyan aghi' mator sakalangkong sè sobung bâtessèpon, tor jhughân nyo'on maaf manabi bâdâ kakorangan, katoppalan, sala tèngka, tor korang sondhuk mongghu pangghâliyân para ajunan, jhughân langkong-langkong Bapak Supriyadi, ka'dinto nyo'on sapora sobung bâtessèpon, karna ka'dinto sè aropa'aghi kemampuan dhâri keluarga kami. Saka'dinto mator nyo'on sapora dhâri abdhina, manabi bâdâ kalèrowan, nyo'on sapora sobung bâtessèpon. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.